tere, head inimesed! Täna veel on plaanis rääkida teile natukene söögi tegemisest, õigemini sellest, mis ootab ees enne, kui süüa saab hakata tegema. Ehk siis me räägime no, põletitest ja pliitidest ja asjadest, mida, ja mida üldnimetuse all tuntakse priimustena, aga see on tegelikult vist ühe tootja nimi jäänud. No võt, kui nüüd tuleb inimene poe uksest sisse ja tal on plaanis osta endale üks selline söögitegemise vahend, siis mis ta peab kõigepealt endale üldse selgeks tegema või välja mõtlema, et ta oskaks oma soovidega olla konkreetne? Et ta võiks teada või arvata, et kui tihti ja kui suurele hulgale inimestele ta nagu kavatseks teha, et kas ainult ise endale käin üksi või siis, et meil on väike seltskond või oma pere lastega ja kas tegemist on selliste vahenditega, mis peab seljakotis kaasa võtma koos muude asjadega või siis on võimalus minna näiteks autoga kuskile RMK telkimis lõppeplatsi lähedale autoga ja siis sealt edasi vaadata, et siis on, saab palju suuremaid asju kaasa võtta. No, kui palju nüüd mõjutab see, et kas minna Everesti vallutama või minna suveks autoga Euroopasse rendama? Ja päris palju mõjutab. Esiteks on juba see, et Everesti peal või siis kõrgmaastikas siis kahjuks kõik kütused ei sobi ja siis jääb soojad toit või soojad jook saamata. See on nagu kindlasti üks, mis tuleb jälgida. Kas see oleneb nüüd sellest kõrgusest või see oleneb ka välistemperatuurist? Mõlemast. Oleneb kõrgusest ja temperatuurist. Kui on soojad temperatuurid, nagu meil Eestis siin ütleme, kolmel aasta ajal, kevad, suvi, sügis ja mõnel pool siis võib-olla lausa aastaringi, siis sobib kütusena kasutada siis põhimõtteliselt kõiki vahendeid, aga selline kõige lihtsam kütusena kasutada on gaasi. Aha, mis need erinevad variantid üldse on? Gaasil on siis... See on siis see variant? Jah, see on nüüd klapita variant, gaasipuur klapita. Ja siia läheb nüüd selline põleti, mis nagu põhimõtteliselt torgatakse siit läbi. Ta on siuke hästi ja lihtne, kerge kaasa võtta, taolist tüüpi on Euroopas näiteks on igal pool saada, aga tema miinus on siis see, et kui ei tarvita seda korraga ära, et siis ei saa seda põletit välja võtta ja on siuke miinus. Ja teine variant, mis on siis nagu sisemise klapiga, ja neid on siis põhimõtteliselt kahte tüüpi. Üks on selline nagu kempingkäesil, ta ise nimestab seda easy click süsteemiks, siia põleti lihtsalt surutakse nagu klikiga sisse ja siis on sama kergendada siit ka välja võtta ja ei voola siit kuskilt läbi. Ja teine variant on siis selline keermega, ehk siit ei lupa näha, et ma keeran ta millegi sisse. Ja need otsikud on kõik nagu standardsed, et need balloonid, kui on keermega, siis sobivad ükskõik millised keermega. Ja kui on sellise klikksüsteemiga, siis põhimõtteliselt peaks ka sobima ükskõik millised. Kuidas see on, et kas üks neist on nüüd põhimõtteliselt teisest parem või nad on lihtsalt erinev? Jah, et siin on nüüd tegemist ka erineva gaasiseguga, kus butaani ja propaani vahekord on erinev. Butaani on 80 ja propaani on 20, et see ei sobi madalasse temperatuuri, ehk külma aeg. Miinuskraadide niiskusega, et ei taha nagu väga hästi tööle hakata, ta isegi ei pruugi mitte põlema minna. Et siit ei tule seda gaasi välja või siis, et kui seda gaasi tuleb, et siis ta ei ole seda kütuse väärtust, et ta ei soojenda. See teine nüüd, mis on nüüd
30-70, et isegi talvised segud võivad olla ka seal 40. Et siis põhimõtteliselt ta läheb ikkagi miinuskraadidega ka veel põlema, jah? Põlema ja tööle. Aga noh, alati kui on jahedamad ilmad, et siin on nagu näha ka, et meil on osad tuletid on selliste katete peal. Et on nagu väga hea, kui need on olemas, et need kasutada, et ta isoleerib sellist. Aga kas need on mingisugune müügitoode või selle peab igaüks endale kodus millegist välja lõikama? Põhimõtteliselt on ikka müügitoode, aga ma arvan, et kui kellelgi on seda vana nõuka, et see foolium, et saada, mis on selline kõva, et siis selles saab ka lõigata. Et näiteks sellel tootel on veel olemas selline jalg, et saab teda külmemal ajal nagu isoleerida või niimoodi. Ja samas on, et see saab täielikult ära kasutada gaasi, et ta läheb nagu hästi kiiresti ja on palju tõhusam. No nüüd me oleme gaasid vist enam vähem ära vaadanud. Mis suguseid vahendeid veel on? Et meil on siin paar sellist uhket pudelit. Et siis on teine grupp, siis on nii-öelda siis vedelkütused. Ja sinna kuuluvad siis näiteks on siin, meil gaasas on siin puhastusbensiin. Osad tuletud vedelkütustena ka suudavad diislit või lennukikütustud lausa panna. Ja siis on piiritusega. Meil on siin praegu see tavaline tehniline piiritus, et mida võib kasutada. Ja piiritust on nüüd olemas nagu kuiversioonid ka. On sellised kuivatabletid, piiritustabletid. Sellistele fisikestele, näiteks soolomatkajatele, kes üksi käivad ja tuleb pildistama hommiku vära. Maitsma ei hakka. Vaevalt, et ta selle põhimõttega tehtud on, et lutsutad õhtul enne magamine. Aga kindlasti peab jälgima, et see kuiv oleks, et see tabletti ei lähe tulema, kui ta on niiskus saanud, et aga kindlasti kuiv olema. See on siis, et tahed on piirituse variant, aga sul on vist pudelis mingisugust keeli ka? Jah, et siin on üks selline keelina, kus on suurem jaolt on kasutatud piiritust, et siin on küll mingid muid asju ka. Et saab siis proovida, et nüüd meil on olemas siin, mis on trangia komplektist, on nüüd see päris vedela piirituse põletamise selline. Mul on sellel sõjaväe aegsel katelukil samasugune asi seal, et siis saad siia mingisugust nektarit sisse valada ja selle paned põlema ja siis ongi, aga noh, kasuteguri puhul ta vist ei ole nii kõva, kui on gaasi oma või... No seda küll. Samas on piiritust ja ütleme ka siin vedelkütus ja põletid, mida ma nüüd hiljem näitan. Et on lihtsam hankida, et kui alati ei pruugi olla gaasi või gaas... Noh, samas on, noh, et gaasid on sellistes purkides, et siis peab varuma, et see ei saa pikaks ajaks minna kuskile sivilisatsioonist eemale, et nagu neid nii palju kaasa. Et kuidas me selle asja nüüd kokku võtaks, et piiritus, kaas, lennukikütus, tableti variant, et millal midagi soovitaks või mis on need piirangud? Et lähtuda tuleb siis sellest, et mis on kättesaadavus, temperatuurist, mugavusest ja siis kasutamissagedusest. Et sellest tuleks nagu lähtuda, et kõik sellised väiksemad asjad, et piirituse tabletid, piirituse vedelkeel, et sobib hästi sellisele soolomatkajale või siis päevasele matkajale, et lihtsalt kiirelt, kergelt vaja. Ja siis tavakasutajale kindlasti on kõige lihtsamini käsitletav on gaas ja kes teeb kuskil mäestikes või väga ekstreemsetes oludes temperatuurid või näiteks Siberi landes, et siis kindlasti vedelkütusega lennukiri mingi muukütusega põleti. Okei, aga kuidas on, et näiteks miinus 50 graadiga, et mille saab põlema ja mida ei saa? Bensiini saab ikka põlema. Bensiini peaks saama põlema ja lennukikütusega. Meil oli endal see kogemus, kus kodus kaasa võetud gaasid
enam ühel hetkel ei tööta nii hästi, et susisesid ja pusisesid ja väga palju energiat sealt välja ei tulnud. Aga siis me saime kohalikus kaubanduskeskuses sellist natukene arktilisemat sisuga kaas ja see põles küll nagu vanamees seal päris nagu tugevates miinuskraadides ka, et see oli niisugune päris tore kogemus. Ja sellest tuli mul ka küsimus, et millest see tuleb, et üheks liit ajab näiteks siis liitrivet kiiremini keema kui teine. Millest see oleneb? Kas siin on rohkem mingit survet sees, et ta pressib rohkem välja või millest see tuleneb? See nüüd ei olenenud sellest kaasist, vaid olenud sellest põletust. Et see tehnoloogiliselt, et kuidas see põlet ei kokku pandud. Üks väga hea asi, mis on siin näha ka nüüd kaasipõletil, millel on selline eesoojendustoru olemas. Et see samas moodi see toru on olemas siin ühel vedelkütus omal. Et ehk siis, et eelnevalt, et oleks üles soojendatud, et see kaasivool oleks jätkud ja tõhus. Et see on näiteks üks asja. No me oleme kasutanud mingi vanu kaste ja karpe, mida kuskilt oleme kätte saanud, et siis on pandud pliidi ümber, et tuul otseselt peale ei puhu, aga kerget asjadega on see oma, et kui tuul ikkagi puhub, siis ta võib selle kopkasti puhuda sinna leeki ja see on üsna mitu korda põlema läinud. Et siis on sellised vahendeid olemas, et seda saab nagu munusesti ümber panna, põletele, liigendada teda ja siis on nagu selliseid pehmemaid variante ka, aga sel juhul peab alati jälgima seda, et oleks tagatud, et õhk pääseks alt sisse. Ja kindlasti, kui on need potid või kruusid, milles vett tehakse, et ikka kaan tuleks peale panna. Et siis on ta läheb palju kiiremini, et õhku pole mõtet kütta. Räägi natukene sellest ka, mis vahe nüüd nendel pliitidel on. Et siin on ta sellise väikse voolikuga, selle kaasi anuma küljes ja seal on otsa keeratav ja siis siin on üks selline pumpatav variant, mis neid eristab. Nüüd näiteks, kui nüüd kahtena seda kaasi põletit võrrelda, et üks on ühte moodi, teine moodi, et kui see põletit on nagu otse kaasi anuma peale pantud, et siis see läheb nagu kõrgemaks kindlasti, et on eri oludeks natukene võib-olla õrnem. No jah, siin ikka annab balansseerida varsti. Jah, et kui näiteks on veel selline kõrgem, et siis seda tuulekaitset näiteks sinna ehitada või leida see stabiilne pinnas on nagu aga oluline, et selline madalam on kindlasti palju parem. Ma just praegu nägin, siin on üks huvitav lahendus, kuidas see on siit kokku keeratav, et see on selline tavapärane asi neil või? Jah, üsna tihti ikkagi põletid selliseks kokku käivad, et siis on nagu hea võtleristada kaasus ka enda, et on nagu väike ja kerge, et ka selline, mis on juba seljakoti nahke üle nagu väga hea. No see on ikka eriti mõnus, selle paned taskusse ta ja palju puhul. Jah, põhimõtteliselt ei isegi ole tikke vaja, et on see teesu süüda siin olemas. Et osadel põletitel see on. Nii, ja siis meil on üks selline uhke pumbaga pudel. Ja mida siis siia sisse pannakse ja miks see pumbaga siin on? Siia siis pannakse vedelkütused, kas siis ütleme puhastatud bensiin, mõned põletitele sobib isegi lennukikütust, nagu ma ütlesin. Ja siis erinevas ekstreemsetes oludes, et on ta nagu väga hea. Et siin ei ole, eks ju seal kaasil ei ole, või siin ei ole rõhku sees, et siin tuleb ise pumbata see rõhku. Okei, selle jaoks see pump siis on ju. Ja siis siit päästikust keeratale selle nii-öelda kaasijua taha ja muutvaga süütide. Et nad on nüüd natukene sellised kapriisemad ja et nad tahavad sellest mängimist ja kõvasti harjutamist saada. Et võib-olla, et kuna nad on natukene ettearvamatud ka, et siis võib-olla igapäevaseks või tavakasutajal, et kes harva käib, et ei ole võib-olla hea soovitades. Aga et siis kui tõesti, et ei ole, eks ju saada mõnes kohas sellist puhastatud bensiini,
et ja oled on sunnitud võtma seda autokütust, et siis kindlasti tuleb vaadata, et oleks see kütus pliivaba, et ei oleks lisaained ja siis kolmas, mis on et see oktaani arv, et oleks nagu võimalikult väike, et ta lihtsalt ei põleta need lisaelementid nagu läbi ja siis need tüüsid, mis siin on, et need lähebki kumba ja siis kindlasti nii-öelda ta lakkab töötama siis, kui on seda kõige rohkem vaja. Okei, aga vaatame korra siis põgusalt, et see oli selline täpselt ühe tassi soojendamise nii-öelda kiire kerge lahendus. See on üldse üks huvitav pliit, see on üks selline tavaline metallitükk, mille saad siis keerata endale selliseks sobivaks natukene nagu lauda meenutavaks või tooli meenutavaks asjaks ja paned oma tabletid siia sisse ja... Ausalt öeldes midagi peale vaadates, ega erilist usku küll ei ärata, et kas see on reaalne, et hommikukohvi saab enne valmis, kui lõunasööge kätte jõuab? Üsnagi reaalne. Aga see on nii kõige väiksem pliit maailmas või? Selles mõttes, et kui sul ei ole, lähed matkale ja sul ei ole ühtegi taskud, siis sa selle saad ju põhimõtteliselt näpu otsa võtta. Ja mina ei ole väiksemad näinud. Ma arvan, et ta võiks olla üks väiksemaid küll. Jah, näe, su hommikukohvi suitseb siin kahtlaselt, aga laseme selle praegu jätame siia keema. Ja siis üks pisikene huvitav pliit on veel. See on nüüd ka väga hea sobilik siis kasutada neid tablette siin, aga siis on olemas piiritus nagu keelkütusena, keelina ja põhimõtteliselt saab seda kasutada, et ta nüüd, ütleme, see pudel on ju ka tunduvalt väiksem, et kui piiritust kaasa võtta. Laste kindlad lukud. Jah, tõsine... Selle jäädki hätta vist mees. Tuli. Tuli. Kas selline tõsine matkapliidi kasutaja peab arvestama selliste mustade näppudega, nagu sul on nüüd siin tekinud? See vist tahmud ikka oma jagu see tehnika või? Kui me nüüd räägime näiteks seda tüüpi põletütest, siis küll see tahmab. Et üldjuhul kaasiga on suht koht puhtalt pääsel. Lähebki suja. Ja see nüüd ka töötab täpselt samamoodi nagu see tablett, aga ta on lihtsalt siis keelikujuga sinne. No võtta ja vaatame siis ära. Minu kohve on siin elust aurama hakkanud, täitsa soojandeina. Nii et ma arvan, et selle asja ma panen küll endale varustusulka ja tundub, et üks reisides on täitsa vahva. Mina ei oska siit valida endale sobivalt. Mulle tunduvad kõik need sellised põnevad. Ja kuna ma ei ole suurem asi söögitegija ka, siis ma jään esialgu lootma teiste peale. Ikkagi püsin tarbijana ja lasen teistel seda süüa endale teha. Aga milline neist sinu enda matkakotti kuulub? Minu oma matkakotti kuulub see... Voolikuga lahendus, et kuna käimist on talvisel ajal ka, siis tundus see nagu hea ja kuna lahendus ja väike ka. Et on mul päris üks sõbraks saanud. Jah, ja jätame selle pliidi siia põlema. Just, ja selliste sõbralike toonidega täna lõpetamegi. Ja teiega näeme jälle järgmine kord ja metsas ka. Ja käige vahepeal uurige siis lisa nende vahvate pliitide ja asjade kohta, kui kellegi peaks küsimusi tekkima. Tšau! Tšau! Bye.